Dhâddhi sifat kakafiran kènto sèstona malemma dâ' kakowadhân. Kèng polana dâri rajâna takabbur, bân rajâna sombong, bân rajâna lebur dâ' ka napa, dâ' kedudukan bân jabatan, ngal-mabângal. Sèstona orèng-orèng kafir lèbât cacaddhâ nyembâ pangèran salaèn Allah Subhanahu wa Ta'ala, parèng katako'an sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân sempat abâliyâ, tapè ternyata èpadâpa' sareng Allah. Sabâlik Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi sampon loka kabbhi, dâpa' dâ' ka Madinah, Kanjeng Nabbhi sempat nabâng, niat nabâng. Tapè Kanjeng Nabbhi asompa, "Sènga' demi Allah, jhâ' noro' satèya rè kecuali orèng-orèng sè kalowar bâri'." Oke, dhâddhi saarè sampon Perang Uhud selesai, Kanjeng Nabbhi sareng para sahabat loka kabbhi, potong kabbhi, bân ternyata Kanjeng Nabbhi apangomoman polè, tabâng ka orèng kafir. Kèng jhâ' bâdâ noro' sè kecuali sè noro' perang. Dâlem pengejaran ka nomer dua kènto bi' Kanjeng Nabbhi, mon sè lo'-noro' dâ' ka perang, karena munafik sè lo'-noro' bâri'. Oke, 300 orèng membelot atau abiluk dâri kelompok Kanjeng Nabbhi, ta' èbâghi noro'. Bân sempat berangkat sampè' dâ' ka, oke, sèttong tempat sè èkoca' apolowan kilo sampè'. Tapè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èkabhârraghi, oke. Ta' osa tabâng polè, cokop èparèng katako'an neng atèna orèng kafir. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سيلقى في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. قال الإمام المفسر رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة، آمين. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا فيما يأمرونكم به يردوكم على أعقابكم. Eh, orèng-orèng bânnya' sè padâ iman kabbhi. Lamon atoro' sampèyan kabbhi dâ' orèng-orèng bânnya' sè padâ kafir, pastè orèng-orèng bânnya'. فيما يأمرونكم به, dâlem bhârâng sè marènta rèng kafir dâ' sampèyan kabbhi rèng Islam, به kalabân bhârâng, يردوكم على أعقابكم إلى الكفر, maka bhâkal mabâliyâ orèng-orèng kafir dâ' sampèyan kabbhi, على أعقابكم, atas tongka'-tongka'na sampèyan kabbhi. Artèna abâlik dâri aghâma Islam إلى الكفر, kafir. فتنقلبوا خاسرين, maka abâlik sampèyan kabbhi خاسرين, halè rogi. بل الله مولاكم, palèng dhinèng Allah panèka Ghustèna panjhennengngan kabbhi. ناصركم, sè abhilâ dâ' sampèyan kabbhi. وهو خير الناصرين, dhinèng Allah panèka palèng bhâghus sè mamennang. فأطيعوه دونهم, maka atoro' sampèyan kabbhi dâ' ka Allah, دونهم, bhunten orèng-orèng kafir. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب. Bhâkal anèbâ'aghina pasèraddhân kaulâ sè molja, dhâbuna Allah. في قلوب الذين كفروا الرعب, è dâlem atèna orèng-orèng bânnya' sè padâ kafir kabbhi, الرعب, dâ' katako'an. بسكون العين وضمها الخوف, atau الخوف. Kalabân sukun ain, الرعب, وضمها, bân dhommana ain, الرعب. Napa ma'nana الخوف? Katako'an. وقد عزموا بعد ارتحالهم من أحد على العود واستئصال المسلمين. فرعبوا ولم يرجعوا. Bân ongghu-ongghu asajjhâ rèng kafir, samarèna berangkat rèng kafir dâri Uhud, sampon perang Uhud, rèng kafir molèya polè menuju dâ' ka kottha Mekka. È tengnga jhâlân sempat asajjhâ على العود, atas abâli. واستئصال المسلمين, bân matadâ' orèng-orèng Islam. Dhâddhi rèng kafir sampon perang Uhud. Oke. È tengnga jhâlân, perjalanan molè dâ' ka Mekka, sempat bâdâ rembhâk abâliyâ polè ka Madinah, èpatadâ' kabbhi. Tapè, فرعبوا, maka tako' kabbhi. ولم يرجعوا, bân ta' èngghi bân ta' abâli kabbhi. Napa kènto mè' parèngè tako' Pangèran atèna? Bima asyraku, sabâb bhârâng sè musyrek kabbhi orèng kafir. Oke, bisababi isyrakihim, kalabân sabâb musyrek orèng kafir billahi dâ' ka Allah. Ma lam yunazzil bihi sultana, èngghi nyekotowaghi kabbhi, musyrekaken kabbhi dâ' ka bhârâng, dâ' ka arca. Ghânèka sè maksod ma lam yunazzil, sè ta' matoron pasal Allah Ta'ala bihi kalabân bhârâng, kalabân arca kènto patung sè èsembhâ orèng kafir sultanan, dâ' ka dalil, hujjatan ala ibadatihi, dâ' ka dalil atas nyembhâ bhârâng. Wa huwal asnam, dhinèng bhârâng panèka pan-bârâmpan arca. Dhâddhi sifat kekafiran kènto sèttong malemah dâ' kakowadhân. Kèng polana dhâri rajâna takabbur, bân rajâna sombong, bân rajâna lebur dâ' ka napa, dâ' kedudukan bân jabatan, ngal-mabangal. Sèttona orèng-orèng kafir lèbât cacaddhâ nyembhâ pangèran salaèn Allah Subhanahu wa Ta'ala, parèng katako'an sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân sempat abâliyâ, tapè ternyata èpadâpa' sareng Allah. Sabhâligghâ Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi sampon loka kabbhi, dâpa' dâ' ka Madinah, Kanjeng Nabbhi sempat nabâng, niat nabâng. Tapè Kanjeng Nabbhi asompa, "Sènga' demi Allah, jhâ' noro' satèya rè kecuali orèng-orèng sè kalowar bâri'." Oke, jadi saarè sampon Perang Uhud selesai, Kanjeng Nabbhi sareng para sahabat loka kabbhi, potong kabbhi, bân ternyata Kanjeng Nabbhi apangomoman polè, tabâng mayu orèng kafir. Kèng jhâ' bâdâ noro' sè kecuali sè noro' perang. Dalam pengejaran nomor dua kènto bi' Kanjeng Nabbhi, mon sè lo' noro' dâ' ka perang, karena munafik sè lo' noro' bâri'. Oke, 300 orèng membelot atau abiluk dari kelompok Kanjeng Nabbhi, ta' bâgi noro'. Bân sempat berangkat sampè' dâ' ka, oke, sèttong tempat sè èkoca' 8 kilo sampè'. Tapè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èkabhârraghi, oke. Ta' osa tabâng polè, cokop èparèng katako'an neng atèna orèng kafir. Wa ma'wahumun nar, dhinèng pabâlina orèng-orèng kafir an-nar panèka naraka. Wa bi'sa ma'wa dhalimin al-kafirin, iyâ. Bân panèka bâ'-jhubâ' pabâliyân, ma'wa, pangongsiyan orèng-orèng sè zalim. Èngghi zalim kalabân napa? Al-kafirin, sè kafir, hiya dhinèng naraka. Èngghi dhinèng naraka. Dhâddhi, è dâlem tello ayat selanjutnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala parèng peringatan soro jhâ' atoro' dâ' ka orèng kafir. Dhâddhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala masih melanjutkan pembahasan. Sampon aparèng burukan dâ' ka para sahabat, orèng-orèng Islam sè melanggar parèntana Kanjeng Nabi neng Perang Uhud. Oke. Ya, dâ' marè nasehatin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakon atoro' padâ bi' pendukung-pendukung para anbiya sè lambâ'. Kan iku. Bânnya' para anbiya èdukung sareng pengikut. Padâ kala bân lebbi bânnya' kakalan tèmbhâng bâ'na kabbhi. Bâ'na kèng coma kala sakonè' enga' jâ neng 70 orèng sè matè, la temmo abâliyâ polè lo' adukung Muhammad. Maka toro' para ansor. Èngghi para ansor, pendukung-pendukung para anbiya sebelum Muhammad. Nah, dengan to, Allah Subhanahu wa Ta'ala nyempattaghi nèka istimewana Qur'an. Qur'an lo' nyabâ' sèttong parkara kecuali mostè aberri' bhândhingan sabhâligghâ. Dimangkana serrèng Allah Subhanahu wa Ta'ala teppa' nerrangaghi sowarghâ, nerrangaghi naraka marèna sowarghâ. Malè orèng sè maca Qur'an bisa abhândhingngaghi enga' napa sowarghâ, enga' napa naraka. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika aparèng parènta sèttong amal ibadah bhâghus, mostè neng budina tekka' neng sagilir, tekka' neng sakejjhâ', tekka' neng sakonè'. Èsinggung tentang kalakowan jhubâ' bân bahayana jhubâ'. Malè bisa abhândhingngaghi moljâna kalakowan ibadah bân moljâna bân ènana kalakowan maksiat. Dan jhughân kènto. Ayat-ayat sè adâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala parèng nasehat pakon atoro' dâ' ka pendukung para anbiya sè lambâ'. Oke. Maka èsempattaghi dâlem tello ayat selanjutnya Allah Subhanahu wa Ta'ala berri' peringatan, jhâ' atoro' ka orèng kafir. Mon bâdâ orèng munafik menyatakan, napa, menyatakan keluar dari golongan Muhammad, jhâ' nèro. Ini sè maksud. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala selanjutnya aparèng peringatan dâ' ka, napa, dâ' ka para sahabat, jhughân dhâddhi pelajaran dâ' setiap orèng Islam sè maca Al-Qur'an sampè' arè kiamat. Soro jhâ' atoro' dâ' orèng kafir. Oke. Kènto orèng kafir ghi' bânnya' secara umum, maka sè maksud kènto orèng musyrik. Orèng Quraisy, dari golongan orèng Quraisy, kan nyembâ arca, guys. Parcajâ dâ' ka Allah, tapè arca èghâbây pangèran marduwâ. Untuk pelantaran lebbi para' dâ' ka Allah, ca'èpon. Orèng musyrik. Bâdâ orèng Yahudi, bekas ommaddhâ Nabi Musa. Oke, bâdâ orèng Nasrani, bekas ommaddhâ Nabi Isa. Èngghi Yahudi sè ngakonè bahwa Allah ghâdhuwân ana' Uzair. Ommaddhâ Nabbhi Musa bân Nasrani, kelompok Kristen sè ngakonè bahwa Allah andi' ana' Nabbhi Isa alaihissalam. Nèka, bân polè jhughân soro jhâ' toro', termasuk dâri golongan sè pakon jhâ' toro' orèng munafik sè 300 orèng sè lakar ghellâ' menyatakan keluar dari pasukan Kanjeng Nabbhi. Oke. Nèka sè èmaksod. Oke. Bân kènto bâdâ sebab, oke, bâdâ sebab toronna, oke. Ayat kènto dhâbuna Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Oke, adhâbuwâghi ayat nomor 149. Ya ayyuhalladzina amanu in tuti'u. Oke. In tuti'u alladzina kafaru yaruddukum. Nèka Sayyidina Ali toman, oke. Adhâbu, oke, nèka toron ayat kènto è dâlem oca'na orèng munafik dâ' orèng mukminin. È bâkto orèng mukminin mengalami kekalahan dâlem perang Uhud. Èpakowa bi' orèng-orèng munafik san ngècella' sahabat bânnya' matè, bânnya' loka, bân mengalami ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Irji'u ila ikhwanikum wadkhulu fi dinihim." Abâli polè orèng-orèng Mekkah. Kan orèng Mekkah, sahabat Muhajirin pinda dâ' Madinah. Bi' orèng-orèng munafik sè è Madinah, oke, bân mèntar ka Madinah, bâli polè ka Mekkah. Bi' orèng munafik, sajân èco-koco bân sajân èna'-ena'aghin bân sajân ègembosin kalabân napa, tamba'an dâri kasossa'an bân ujian sè ètarèma sareng sahabat. "Irji'u ila ikhwanikum wadkhulu fi dinihim." Bân sè nyaman bâli polè ka Mekkah. Dhâddhi sè mennang rèng Quraisy Mekkah, kan? Bâli ka Mekkah, maso' polè dâ' aghâmana kabbhi. Nèka sè èmaksod. Oke. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala lo' tarèma dâ' oca'na rèng munafik. Èberri'in peringatan khusus para sahabat, tello' ayat toron. "Ya ayyuhalladzina amanu in tuti'u alladzina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin." Oke. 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 Bân, oke. Oke, bân nèka sè napa, sè 151. Oke. Nèka toron è bâkto Abu Sufyan sampon mimpin pasukan, apa, Abu Sufyan kèra Islam teppa' kènto. Nah, mimpin pasukan kafir untuk abâli polè ka Mekkah. Oke, Abu Sufyan bân orèng musyrik neng arè Uhud, abâli polè ka Mekkah pas ngoca', "Intaliqu hatta balaghu ba'dhat thariq." Sampè' abâli. Oke. Èpakowan ca'na orèng-orèng kafir, "Bi'sa ma sana'na. Qatalnahum hatta idza lam yabqa illa syirzimah taraknahum." Arè bânnè parembhâghân bhâghus. Kita la mennang, lan. Sampè' kèng karè kalompo' sakonè'. La bânnya' matè neng golongan Islam. 70 orèng matè. San karè sakonè', mèlo pas pamarè sakalè. Ayo abâli polè, abâli polè. Sempat abâli orèng kafir untuk maso' dâ' ka Madinah polè untuk matadâ' Kanjeng Nabi bân para sahabat. Oke. Tapè san ampon san la abâli, oke. Maka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala parèng katako'an neng atèna. Oke, nèka termasuk sèttong mukjizat. Oke, katantowan sè keistimewaan bân kekhususan sè èparèngaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' Kanjeng Nabi bân lo' èkaandi', napa lo' èkaandi' sareng para anbiya sè laèn. Sadhâjâna rèng-orèng sè amerrangè Kanjeng Nabi sèttong tako'. Kèng kadhâng kala bi' gengsi alabân Kanjeng Nabi. Kala bi' jabatan, kala bi' co-kocona rèng binè'na kadhâng. Bi' rèng binè', bi' rèng binè'na rèng kafir, èkoca', "Bâng rèng lakè' apa rèng binè'? Mon anu engko' sè aperrang." Maka mangkat rèng kafir kèto èlem kabâdâ'ân tako'. Makanya Nabi sèttong nèka khususiyah, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Engko' èberri'in pan-bârâmpan keistimewaan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, lo' èparèngaghi dâ' Nabi sè lambâ'." Sala sèttong napa? "Wa nusirtu bir-ru'bi masirata syahrin." Bân sèngko' èparèngè pasukan katako'an sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala selama jarak jalanan perjalanan sebulan. Dhâddhi, orèng perjalanan sebulan kènto mon terro aperrang bi' Kanjeng Nabi, la èparèngè katako'an sèttong. Namong kèng karena gengsi sè abâli polè, maka terros èlabân. Maka nèka jhughân termasuk dalam keadaan menang mangkana. La onèng bahwa Kanjeng Nabi para sahabat bânnya' sè loka. Kenapa tidak balik langsung menyerang dâ' ka Madinah? Apa marè sakalè. Tapè, "Fasanulqi fi qulubil ladzina kafaru ar-ru'ba bima asyraku billah." Artinya, termasuk khususiyat Kanjeng Nabi, "Nusirtu bir-ru'bi masirata syahrin." Bân sadhâjâna sèstona. Oke, Kanjeng Nabi sampè' pamokana orèng Quraisy. Mon Muhammad cè' labâna. Oke, bahkan lambâ' teppa'na mubahalah. Teppa'na ètantang sompa sareng Kanjeng Nabi. Oke, orèng-orèng kafir Quraisy, ayo mon patang sompa. Sapa sè bhendher mandhâr ètolong bi' Allah, sapa sè sala mandhâr èlaknat bi' Allah. Ghibâ ana', ghibâ binèna. Keluar Kanjeng Nabi sareng Sayyidina Ali, sareng Siti Fatimah, bân Sayyidina Hasan, bân Sayyidina Husain. Oke. Kalèma kènto sang keluar, orèng-orèng kafir ngoca' kabbhi, "Jhâ' labân mon mowana ènga'." Tèra' nur bân cahayana Kanjeng Nabi bân keluargana Kanjeng Nabi bâkto ka'dinto. Arowa mowa sè lakar ghellâ' mon abâdhâ bu mostè teppa'. Arowa sadhâjâ manossa sè èpèlè bi' Allah. Dhâddhi, pada hakikatnya orèng kafir ngakonè dâ' kamoljâna baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan nèka jhughân sadhâjâ para ommat sè lakar ketat bân istiqomah, noro' akhlak bân tèngkana Kanjeng Nabi, bi' Pangèran èparèngè sèttong sèfat sè èkoca' haibah. Para ulama, anapa kaulâ bi' sampèyan kadhâng ngetter ngadhâng orèng? Padahal lo' andi' sala. Kanjeng Nabi dan nèka jhughân lambâ' bâdâ orèng binè', èngghi acabis dâ' Kanjeng Nabi ngetter. Nabi patennang, "Tennang, orèng binè'. Innama ana rajulun ya'kulul qadid." Engko' orèng lakè' biyasa, ngakan dhing-dhing kerrèng padâ bi' bâng kabbhi. Tapè nèka keistimewaan. Oke. Dhâddhi, nur Kanjeng Nabi, oke, nèka nyapcap dâ' ka sadhâjâna para ulama sè lakar ghellâ' nerrossaghi perjuangan baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semakin banyak, sampè' zaman samangkèn, ulama sè lakar ghellâ', tokoh-tokoh sè lakar ghellâ' konsisten dâlem perjuangan agama. Sadhâjâna tako', kala. Bân-tabân kadhâng lo' bisa ngangka'. Nèka lèbât buktè, napa, buktè kamoljâna baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan bi' ulama èdhâbuwâghi karomah para auliya kènto mukjizat dâ' Kanjeng Nabi. Kamoljâ'ân-kamoljâ'ân sè èsiapaghi bi' Allah dâ' para ulama, para auliya, orèng-orèng soleh sampè' arè kiamat, nèka kakowadhân mukjizat buktè jhâ' lakar Kanjeng Nabi, lakar Nabi ongghu sè lakar èbhilâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè pertama. Sè kedua, selanjutnya namong bâdâ pan-bârâmpan riwayat, èngghi. Secara umum, sèttong Islam nèka tako'en bi' orèng luar. Mangkana kenapa orèng luar kadhâng aghâbây siasat bân politik. Orèng Islam èpasibuk bi' dhunnya. Mereka loppaèn ka aghâma. Karena mon aghâmana èkèngèng bân ètoro' ongghu, adâ' bhârâng mennang. Adâ' bhârâng, adâ' kelompok mennang dâri Islam. Dhâddhi kakalahan-kakalahan bân samacem, mungkin kaulâ bi' sampèyan korang teppa' alaksana'aghi parèntana Allah. Padâ bi' sahabat lambâ' neng perang Uhud. Lo' atoro' parèntana Kanjeng Nabi, bi' Pangèran èberri'in pelajaran kakalahan. Dan nèka jhughân nèka sunnatullah. Adat bân kabiyasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè lakar, sè lakar melanggar dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala mesti èberri'in pangajhâr. Kenapa Islam samangkèn? Oke. Tidak sekuat lambâ'. Tidak sekuat lambâ'. Lambâ' para sahabat bân para tabi'in, bâkto masa keemasan agama Islam. Oke, toman Rom. Oke, Kaisar Romawi minta tolong dâ' ka Kaisar Cina è dâlem alabân pasukan tabi'in. Maka bi' Cina ghellâ', bi' Kaisar Cina, Allahu a'lam, kaulâ zamanna sèra kènto kèng kaulâ kaloppaèn, dâri zaman tabi'in. Engko' terro taowa sè èperrang bi' bâ'na jâ dâri Islam ènga' apa sèfatta. Maka èkabâlâ bi' Kaisar Roma, orèng Islam jâ lo' ètemmo kemma sè pamimpin bân sè ra'yat. Kalambhina padâ. Nèka sahabat lambâ'. Pamimpin dalam Islam. Lo' pas ghu majâgâ asal engko' pamimpin dan ten padâ. Sayyidina Umar padâ kalambhina bi' masyarakat. Oke, lo' pas singgasana, tahta, enten. Pamimpin bân masyarakat sè mimpin padâ. Mon sèyang apasa, mon malem, tengngè malem. Bân mon bâdâ orèng è antara mereka bâdâ kabhutowan, sadhâjâ arebbhu' untuk nolong. Nèka sè, ya. Arè sèfat. Maka bi' Kaisar Cina èkoca', Kaisar Romawi, engko' bisa aberri' bantuan pasukan dâ' bâ'na awwalla, èngghi. Lampon dâpa' dâ' ka Eropa, tapè neng akhèr ghi' bâdâ neng Cina. Dâri bânnya' pasukan. Tapè engko' anasèhatè, mon bâ'na alabâna pasukan sè ngajhi sèfat cè' alabâna. Lo' kèra bisa mennang. Bâdâ kalompo' sè ngajhi, ya. Ra'yatta bân rajana padâ. Èngghi, ra'yatta bân rajana padâ, kalambhina padâ, lo' sombong rajana. Bân mon sèyang apasa, Mon malem ngès-nangès, abhâjâng dâ' Pangèran, adhikkèr bân samacemma, bân mon bâdâ sèttong parlo bantuan, sadhâjâ arebbhu' untuk nolong. Jhâ' labân, makè pasukan sadhunnya lo' kèra bisa. Lo' kèra bisa labân dâ' pasukan sè enga' jiyâ sèfat. Dhâddhi, Islam toman èkatako'è, la. Toman èkatako'è. Lambâ' sèra, oke. Ubadah ibn Samit. Ubadah ibn Samit termasuk ulama, sahabat sè alèm, hafal Qur'an sebelum Kanjeng Nabi sèdhâ. Alèm, bân andi' bhâdhân tegak. Oke, toman èotos untuk ngaddhep sareng Sayyidina Umar mungkin, otabâ Sayyidina Abu Bakar, otabâ Sayyidina Umar. Allahu a'lam, teppa' pemerintahan sèra. Untuk ngaddhep dâ' Kaisar Romawi. San ngaddhep, oke. Langsung Kaisar Romawi, "Adâ' rèng laèn, jhâ' engko' tako' bârâ." Jadi sebelum perang, minta, "Pakana pimpin, ayo ambâk, dâ' marè lagghu' perang sè rèng Islam bhâreng Kaisar Romawi." San dâpa' ka adâ', oke. Apakèyan perang, neggu' peddhâng, bân samacem. Kadhibi', maju dâ' ka Romawi. Nèka utusan dâri pasukan Islam sebelum atempur. Ngoca', "Adâ' orèng laèn, engko' tako' bârâ. Engko' mèyo utusan rèya." Maka bi' Ubadah bin Samit, "Bâ'na mon lo' endâ' abhânta bi' sèngko', tang pasukan lebbi rajâ bi' engko'. Engko' rè nè'-kènè'an neng pas, maka engko' pemimpin ko' nè'-kènè'an." Oke. Mangkana pas abhânta dalam keadaan ngetter, negosiasi, dâ' malukuk sè ngadhep bân samacem, ternyata menang pasukan Islam. Maka kalabân iman, kalabân kekuatan, oke. Kan sampai semakin bâdâ penelitian, kan? Oke. Kenapa orang Islam selalu èberri' kekalahan bân samacem? Karena Islam sibuk sareng rèng kafir, sibuk kalabân dhunnya, sibuk kalabân moso satarètanan, sibuk kalabân bhârâng mabuk, sibuk kalabân narkoba, bân samacem. Sehingga rèng Islam kaloppaè dâri aghâma. Bân nèka kunci pertama. Mon la kaloppaè dâri aghâma, bân lebur dhunnya, bân tako' sè matè, mostè orèng kafir lo' kèra tako' dâ' kaulâ bisa. Nabi pon la adhâbu sèttong hadis. Para ommat-ommat luar Islam bhâkal aghâbây orèng Islam padâ bi' kakanan sè èkarobhudhi nèka kakanan. Èca'-pecca' bi' cabi', ècot-rocot bi' kelompok-kelompok laèn. Sahabat mator, "Ya Nabi, èngghi. Ponapa dhân kaulâ kabbhi bâkto ka'dinto sakonè', ya Nabi? Pon orèng Islam ternyata èghâbây maènan bal-balan bi' rèng-orèng luar Islam. Èngghi. Polana sakonè', la, bal antum yauma idzin katsir." Sabhâligghâ, Islam neng zaman jiyâ sè teppa'na èpor-tapor, èsap-rosak, èca'-pecca' bi' orèng-orèng kafir luar Islam, bân teppa'na bânnya'. "Walakinnakum ghusa' ka ghusa'is sail," tapè bân padâ bi' pappa'an. Pappa'an sè la karè anyo' banjir. Kèna pon pappa'an. Pappa'an takaè, ca'na rèng Madhurâ. Kèng coma kapo' padâ bi' kapong aèng. Kapo' padâ bi' kapong banjir, padâ bi' kapong bâ'â neng songay. Adâ' manfaat. Oke. Bân bi' Allah bhâkal ècabutta haibat katako'an aghâma Islam dâri ghâllu orèng kafir, bân bâ'na kabbhi bhâkal èparèng sèttong panyakèt bi' Allah sè èkoca' wahan. Sahabat mator, "Wa mal wahnu ya Rasulullah?" Ponapa panyakèt ka'dinto sè bhâkal èkollèya sareng ommat neng akhir zaman sè engko' èkatako'è bi' orèng-orèng luar Islam? Oke. Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Cinta ghâllu ka dhunnya bân kaloppaè sè matè. Bân tako' dâ' sè matè. San urusan perjuangan tako'. Bân selalu sibuk kalabân dhunnya sampè' kaloppaè dâ' ka aghâma. Dâpa'. Oke. Dhâddhi lambâ' kaulâ bi' sampèyan toman dhâddhi pasukan bân toman dhâddhi ommat, dhâddhi kalompo' sè èkatako'è. Bahkan bi' ommat-ommat sè lebbi kona dâri Islam, Romawi, Persia, kala. Persia bân Romawi, padâ jârèya India, Cina. Nèka ommat kalompo' sè lakar ghellâ' lebbi kona dâri Islam. Èngghi. Mon Asia nèka kan bilâ. Buruwân ka'dinto Asia. Tapè lambâ' Cina, paman. Cina, India, Persia. Èngghi. Persia, Romawi, Arab. Lèma' nèka toman andi' kemasan bân Islam muncul di antara kakobâsaan-kakobâsaan sè èsebbhut. Romawi ancor, sampon Islam dâteng. Persia jhughân ancor, sampon Islam dâteng. Islam sampè' dâ' ka Eropa, sampè' dâpa' ka kanto. Oke, lèbât kakowadhân bân kamoljâ'ân sè èparèngè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walhasil, kan Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto, oke. Orèng mukmin èajhâri kalabân kakowadhân imanna. Bân kakowadhân engko' atemmo bi' Allah lagi. Nèka dâ'-adâ'. Prinsip bân engko' iman, orèng parcajâ dâ' ka Allah, bân engko' bhâkal atemmo bi' Allah, bân engko', oke, bân bhârâng hak, bhârâng lerres. Mostè Allah Subhanahu wa Ta'ala lakar lopot janjina. Sè bhâkal nolong dâ' orèng-orèng sè lakar ghellâ', èngghi, kowat semangat bân kowat iman. Èngghi, sementara rèng musyrik bân rèng kafir sampèyan jhâ' ko'-tako'. Mereka selalu lebih ghâbâter tèmbhâng kaulâ bi' sampèyan. Kaulâ bi' sampèyan kèng sakonè' kaloppaèn dâ' aghâma. Coba aghâma pateppa'. Rèng-orèng laèn lo' kèra bisa nembus dâ' kaulâ bi' sampèyan. Nèka dalam tingkat rajâ atau tingkat kènè', tingkat tèngghi, tingkat mandhâp, setiap kelompok kènè' sè lakar ghellâ' kowat aghâmana mostè sulit ètembus. Lèbât kakowadhân iman sè lakar ghellâ' napa, èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana èngghi ènto, èngghi pan-bârâmpan kenyataan, èngghi bahkan bâkto bân zaman nèka juga adukung. Sahabat bânnya' mennang perang justru bulân Ramadan. Anapa bulân Ramadan? Justru teppa' lapar. Karena bulân Ramadan kalabân ibadah pasa kowat iman. Bânnya' neng zaman sahabat, zaman tabi'in, zaman tabi'it tabi'in, zaman keemasan-keemasan Islam, bânnya' perang-perang orèng Islam sè napa, sè ca-anca, sè gu-ganggu bi' rèng kafir, justru mennang teppa' bulân Ramadan. Mulai dari Perang Badar. Perang Badar coma 313. Kalabân bârâmpa èbu orèng kafir. Kalabân tanpa biaya, tanpa peddhâng, tanpa tompan, tanpa, tapè mennang. Kuwatul iman. Dhâddhi, kakowadhân iman. Mangkana samangkèn bâdâ peneliti dari luar agama Islam ngoca'aghi, rèng Islam bhâkal kowat bân lo' bisa èganggu mon sobbhuna padâ bi' Jum'at. Mon sobbhuna masjid sella' padâ bi' Jum'at, kèra nèka jhughân tanto mon lo' sobbhu sella', terros dhuhur, asar palèng ghâmpang polè. Mon berjemaah è masjid, bân bâkto la padâ bi' Jum'atan, maka bhâkal lo' bisa èkollè sareng lo' bisa èganggu sareng orèng kafir. Nèka sè èmaksod. Nèka dhâddhi kaulâ bi' sampèyan napa polè atoro' dâ' ka fitnah bân gangguan rèng kafir. Sènga' kaulâ bi' sampèyan cè' atolè. Oke. Ya, termasuk polè jhughân sè lakar ghellâ' makènè' dâ' aghâma kalabân gangguan dâri orèng-orèng munafik. Pokok nyarè dhunnya, nyarè pèssè, bân samacem, sampè' kaloppaèn ka bhâjâng, sampè' kaloppaèn ka ibadah. Sènga' nèka sè, oke, ètahdzir, èperingatin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena, oke, akadhi ator sè bâri', keddhâng nyatana lebbi tandhes. Tapè anapa mè' pas nyata salalu kennèng ècapo' bi' macan, pon atolè malolo. Dhâ' nèka kèya orèng iman. Anapa kadhâng mè' ternyata tacabbur ka maksiat, atolè. Oke. Makè abâ' lo' ngalakonè, tanya, "Sapa sè andi' busa? Sapa sè ampo booking rèng binè'?" Tanya'aghi, tanya'aghi, tanya. Akhirnya terros, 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 akhirnya, naudzubillah, tacabbur. Mangkana Nabi jhughân masalah fitnah bân gangguan aghâma. Dajjal polè jhughân. Dajjal sè bhâkal kalowar akhir zaman, bânnya' kadhâng, napa, kadhâng terpengaruh kèng karena ajhelling. Mangkana paghi' dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mon la bâdâ Dajjal, bân jhâ' ajhelling, nyèngghâ." Karena bânnya' orèng kèng terro iman kowat. Tapè engko' kèng terro ajhelling, kèng terro tao, enga' sapa Dajjal. San maso' langsung dhâddhi ommaddhâ Dajjal. Dhâddhi mon dâ' fitnah, dâ' gangguan bân samacem, jhâ'. Pokok abâ' la èpasèo salamet, tinggal jhâ' entar. Oke, nèka sè maksod. Dhâddhi mon bâdâ tempat, ya, jhubâ' bân samacem, ètemmo bi' masyarakat, sampèyan jhâ' entar. Lecor, tanganin ka polisi, tanganin dâ' ka aparat, tanganin dâ' sampèyan jhâ' gu-nèngghu, enga' apa sè ètangkep bi' orèng. Ajhelling nèngghu-nèngghu, akhirnya lagi pas tacampo kabhâr pas. Nèka sè maksod, mangkana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, so jhâ' atolè. Jhâ' atolè dâ' rèng kafir, jhâ' atolè dâ' rèng Yahudi, jhâ' atolè dâ' ka fitnah bân gangguan-gangguan sè bisa marosak aghâma. Karena rèng Islam toman molja kalabân aghâma bân iman. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, boleh jhughân bâdâ wiridan, ya Allah, 200 sebelum Jumat. Sampèyan marè mandi adus Jumat, èngghi. Nèka sampèyan kalabân kalambhi sè soccè, bân bhâdhân sè soccè, andi' wudu, neng-enneng è kennengngan sè lo' èkatella orèng. Ya Allah, 200. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Selain untuk tekka hajat, untuk napa bhâi, padâ jhughân bi' Allah èparèng kakowadhân iman. Dhâddhi iman bânnè kèng sekadar iman malolo, tapè iman sè bisa membentengi dâ' ka gangguan-gangguan akidah, akhlak, dan semacam. Nèka sè maksod.